hallelujah, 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 hallelujah. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hele le atua. Taimi umala. Praise God. Hallelujah le atua ia te oe. Ia ngai meo le ainga le whatua tua. Whatalo watu shio tātou ainga. Hallelujah. Ile anga le leo le atua le nei vaenga le aso shio tātou te talo. I ela wa oe ta maa. Whateite te inu manu ia mai mātou le nei vaenga le aso. Mātou whaatai lau tō singa iu mātou tino, whaatai le mano le toto i Yesu ke riso sau mai te whai lau upu. Hallelujah, mātou te vai, a o lau upu, mātou te mano losi ai. Hallelujah, le areto. Male wainga, ai mawheinu ai. O mātou, ia losu a whai whawawau. Tasi mai le mafutanga lau whana. Angarei atu upenga ta whailangi na i o mātou. A inga ta māmati nā uso matu o whawhina. Ele ngata fo i lea o auna maso se tasi e whaalongolo. A o whai whasoa lau whanau. Ia fio mai tātou malau fio i me o mai lovi inga ona o Yesu. Amen. Amene. Ia, o mōle whatalo whātui. I o tātou a inga. Whaina mō mai nei vaenga ole au oli. Whatalofa ile mamalo o sio tātou a inga ole whātua tua. Ia po le tino ke riso ili nei vaenga o le aso. Manuia Samoa nei. Ata ngō fia le tau. Hallelujah. Ana ia le asa o le la. Ni ia le li. Praise God. Ia. Ifo i tūte mwhaio whaatino. E le anga le leo le atua. Ia o mou mai e so stasi le atafa malei tua le ke lope. Whaina mou mai e li tātou polo kalame. Ia whaatalo whaatu i ate. Oe, tātou kalame ai mainu. Hallelujah. E mamao le ala. Praise God. Ia wana mana unga le e ola wana i se mea ai mo i tātou. So sau malanga e o pia malanga i New Zealand. Tau afuina. Tongi fa leilo pase se wa ye pase se le ai ye pase se ai ai ta wanta to ai mama o me ya le a fa ina fo pa fa na cha na pongi ma anu New Zealand se I fa to e ta uma fa New Zealand ya le mana o nga e ta una mai le o mai te ne fisi mai pola la me ai ya pola le to ai nga me ai te mana o ai ya ai lai ia leli te baba ai a tau foi ai uma tangata isa nanga tau na malo silunga le valele iso tangata os e mama e lunga le valele pe ale ai ia vi ia tu pu la tu ho fato pe to pele so ma fo na ia tato poco ma ai mai wa ele ai tele malos e foi o tele fi au tele fata muina sa fia lu ta son pon o to ele me ai te fata tala se e ai ni ele li ese mai sta ngata fainga luenga o sulta e o povo to a mai le afia ia la fo io to li se ni o yuta e ai ma hallelujah tali ai lo la to mo praise God o le tato po kala me auna e ai le fionga le tu e tona e inu ile nganga pa ina ia mo le malosi a te oi ina ia maua pealo whaaua wina o au tiute mau favor. Hallelujah, I lea taimi, ma lea taimi. Laupolo kalame, ai mainu e mamao lea, mo vai ainga ma vai tau mafutanga ina wa te leitu la es fulu ma le lua. Hallelujah, I ia le li whatalo whatu le ainga o mua, mi fiti, ia, talo whalapa, whatalo fo ile. Ainga le o se mai nina Filipo so kimu, ia le atua whatalo whaatua o i tiuti mwhaiwa po i nungo le ala, po whiala po e whangota, po e le sami o whaise au aunga, whaise tā elenga, ia le li. O ia mea uma te alu tā elenga ta wana ave se mea ai, lea ngā o ina o lo tino e ai e le sami tu lau, e vai lo tino la ngale masima le mea lai alu tonu o lo tino, no, vele ma mea vai ai,
o via sina me ai pase mai inu. Haleluia e pe ia no fa pe atu e fa pe na le wingo le tala le leia le atua. A feite malo siltino no le ai mai e ao foi ona fa manuia le atua i ate oe. Haleluia. Ao foi na fa manuia le atua i ate oe i lo ai mai. O le tatou visili mua mua, haleluia, o le tatou awa uli, haleluia, praise God. Tali mai le sao ma le sese. Tali mai le sao pe sese. Na le pauale me tu se tau. Sese. Georgine Oscar. Georgine Oscar talofa. Vi ialele. Just say true or false. Hallelujah. O aile na fafangu ele angelu. Hallelujah. Na fafangu ele angelu Elisaia. Na fafangu ele angelu le profeta o Isaia. No foi e lunga e ai mainu e mamao le ala sa o pese. Sa o pese. Na fafangu i lunga ele angelu Elisaia a oile awala. E no foi lunga e ai mainu e mamao le ala sa o pese. Ia leli. Ia. Mapuane sa wang tong sup. Ni wa e manava. Pe te mapuane foi. Aleluia. Ia leli. Ele. Combination sup. Te lo foi ele o to e mamao foi. Ia nga i maltatong te ine fai supo le a maile. Haleluia. Maile motu i tutuila. Talofa tuna ala maya e penesa nanai talofa lava. Vi ia le tali le sa o PCC. O Elisaia na fafangu ilunga ele angelu no foia ilunga e ai mainu ma losi ai na e toe alu le ilau malanga. Sa o PCC. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tali ile sa o PCC. Just answer true or false. Hallelujah. Fatalo watu ile tumaita yule mauta ya se maya yose tanga malu. Hallelujah fili ni yale li yangalele yatu le atua. Assista hallelujah liu ni yale li neiba enga ole aso. Leu tali mai chema se. Hallelujah, levo. Watali mai foi tuna alamaya. Sao. To e tasi fala watu ngortatu fisili ma wa mai. Na fafangu ilunga ele angelu Elisaia. No foi ilunga ai mainu. Le anga e mamao le ala. Sao pese true or false. Ia pula vinaka. Pula vinaka. Teini lea mai. Mai Brisbane talofa falatua, salo talofa. Alofa tuan falatua lea mai Brisbane. Ia lea li. Tali mai Susana SC. To e tasi asin tatou tali. Lua se tasil sa ole wailunga. Ia pula vinaka. Ia ua tali li tatou fisili a. Ia na
lea ua maua mai le tali mua le tupu mata upe sumane iwa fai upe fitu. Na e whapea ile angelu ya Elia. No foia ilunga. Aile a reto lea mainu lau wipu vai. Maua lou malosi to e whaawa wai lau malang. Ioe. Ole tali sao. Ole tali esese ele o Elisaia o Elia. O Elia a ele o Elisaia. Na fai ia ile angelu e nofo ilunga o ele o Elisaia o Elia. Haleluya, Elia fo iale na bala au ile langi au ina mai le afi. Mu ai taulanga. Iale li. Praise God. E tolu vai tafe. E tolu vai tafe. Na faso so wai fato angai e tena. E tolu vai tafe. Na faso so wai fato angai e tena sa o pese. Tolu vai tafe. Tali mainina Filipo so kimi sao. Hallelujah. Aftai tali. Ana ia foi. Aba aya foi tato tilo ai ma was fa mal. Fa malostino. Hallelujah. Leu tali mai tema se. Ia leu tali mai foi tuna ala mai se. Susana fetalainga se. Ai maino e mamao le ala. Praise God. Susana fetalainga se. Nina Filipo se. Hallelujah. Praise God. Ia lele jema se tuna ala mai se ia lele watali tato ofisili se sa o le tangata uma. Hallelujah. Praise God, praise God. Se le. Hallelujah. Ia le to tato tali o le se. E se lau luas fulu tangata na whaolaina i le lau ngā noa. E se lau luas fulu tangata na whaolaina i le lau ngā noa. Sa o pese. O vai tafe ia i tonu o le tuspa ia e wha. Lewa mai ke nesem tau pwero whai pusu tase o sun wha. Mole wa malia wa tuaya tatou tali. Aura tatou tali na e wha. E wha vai tafe, ele e tonu. Lona winga la ala tali e se. Sa o pese. Sa o pese. Se lau luas furu tau tangata na whaolaina. Ile tala inga noa. Se lau luas furu tangata na whaolaina. Ile tala inga noa. Sa o pese. Ia lea ua tali mai le. E whaila unga. Praise God. Mai le a ai. Oils. Melbourne. Ia le li. Tali mai le whaila unga malponi wrong. Lonui se. Jema se. Tala whātu e lau songa le. Ale whātonu. Ia le li. Ia. Malole sopo. Ya. Lai o lai tali mai la wa senga pe si se pe sao.
o le fesili e se lau luas fulu tangata na whaolaina i le lau ngā noa e sa o le leila o wasenga i popoto la o wasenga ia o lua. Leo tali mai e se tali tātou fesili Susana Fetalanga se Jema se mi ia le li e se lau lua se fulu tausanga na whaua i e noa le wa a aelo tangata na whaolaina a ia nei a tau sami al teini le tai au neo te loa le usfuru 5 minute te as fulua te ale i vai tono Brisbane a sauloa ma le tō pai whaakoko. Ia lai whatalo wha mai te mamo oifui maono mahana. Ia lai lo whaatu mo oele tamai tai o le maota lau. Ana tongi aso le wase e maltintiti lea, le wase e maltintiti lea. Moli o le amalauli i Amerika Samoa. Talo fa mai. Ia olo mo mia sina supo a. Hallelujah. Combination soup. Hallelujah. Le wase e mali combination soup. Hallelujah. Oka le mana i o le supo. Tato visili. O aina fasiotia yo apo. O aina fasiotia yo apo. O aina fasiotia yo apo. Wangtong suple wase mai. Hi. O aina fasiotia yo apo. A fato soup o ka meleta o le macaroni. Lele walo umai le. A fato soup. Kai ma ngai asole. Tai tau nu umai. Tai tau nu umai. Praise it. O aina fasiotia yo apo. Tali mai ia. Ia le angelu tau apineru. O aina fasiotia yo apo. Tali mai te ma. O apineru. Hallelujah. O yo apo ole au na tavita. Ole tai au tavita. Hallelujah. O apineru ole tai au saulo. Hallelujah. Praise God. O aina fasiotia yo apo. Oka. Ke loanga wai I fo iskukuila. Se tafuna, hallelujah, talofa. Le whapea mai ia, whamai o apineru. Le whapea mai tia whau apineru, whapea mai Susana o apineru, o aina fasiotia yo apo. O aina fasiotia yo apo. O aina fasiotia yo apo. Beef soup, le wasau le beef soup. Ia, o le supopovi le wasau martintiti Amerika Samoa anatongia. Hallelujah. Leo tali mai anatongia o peniata. Hallelujah. Praise God. Susana Fetalanga, apineru. Ataulia fo yo apineru no hallelujah na fasioti e yo apo. Yo le afo lar kaimila asawai apingelu fasioki ia. Le afo le kaimila asawai apingelu e fasioki yo apola wa oki apingelu. Na tangata vale ina. Ele tangata le o yo apo apineru. Ar tato fesili o aina fasiotia. Hallelujah. Ia yo apo. Kele koli o waina. Safa savalu. Talofa. Praise God. Anatongia o pena ia. Tali mai foi ia.
fui maono penaia talil tato visili o penaia len fa tonu Solomona matau le fo io apole na alu le vaenga atonia alu fa u atonia fa imbatupu ia a penaia le I le vaenga tu la ia tu loa Solomona alu la fasioti pe au fa maioti ai tonu yo la tu loa penaia mai fa fo ai tale u lele o se mai lamb soup por supo mamoe ile nei tu aso maya anatongia ia fax mai ni au supo umana fax mai ni au supo na haleluya tauria la o pe na ia na fa ia Solomona alu loa la fasioti wa auna ia tabita ai te I ua esel me alu ai ia tasilea tangata tau fasise o Susana o le faletua lea mai Brisbane ia leli itali le sa o pole se haleluya o lea na oti le ala haleluya I Efarata o lea na oti totonu o Efarata matanu ai lava o ia o lea na tanu I Efarata sa o pesise lea o tali mai ia tatali momua jema se o lea na tanu mia o ia I le ala I Efarata I Betleema lea o saule potato soup oka le au le lei nice tali mai Susana Vetalainga le faletua mai lano I Savai ia o le wana pulea le fale tali malo haleluya o le pula vinaka I totono o Brisbane ma le tali se ia le li esel manai o tangata faitau tuspa ia fia ia tangata ana pongi mar tangata sue ia mar tangata fo ia moi lunga o lana tuspa ia haleluya o le usaulo utamale malanga maka foringa mai ele ai praise God. Anatongia se. Tali tato silia se. Vi ia le ali. Tali o tato sili. E se. Ia malo lava le kopi Mike. Mana ia se. Ole nuu. Ole nu ole tamai ole nu ole pangota o one semo ole pangota o one semo o lo lato nu o Kolose ole pangota ua saule angelu tau male mata aisiana o mea se ana mea ia fai ole nu o one semo o Kolose ole pangota o Kolose o le nu'o Onesemo le pangota o Kolose. Leo sau tatou tali mua ia e mole manava tava atu sabali mai le mata si sau osi fatonu ma le mata ta te va atu e mole manava lava. Leo tali mai ia Jema sao. Leo tali momua e sao. Ai matua oti alfai matali. Peye tabali mai a wale ai masemea. Sao o Kolose o tahuhu. Oi sole. Tali mai le angelu tau e sao o Kolose o tahuhu.
Ia Filemoni mata mua alor fai pes fulu le wata mai chema. Hallelujah. E pene sa au kuso sa olelei. Ia fape mai Susana tolu pa lota mole sa olelei tato tali. O Kolose ole nuna o Filemoni. Ia o Filemoni le angal pangota le o Onesemo le na sola ai to e fafo I mai e Paulo. Hallelujah mai Roma ile farpui ia sawe abela utusi le ia ilo matai. Ia ina ia fai o fa manu yanga foi. Hallelujah na elu ese sida taimi ia o te lola tele se manuia. Praise God ole atupu mai ate oi. Waile tangata na ave mua I ai keriso ilona fa masinonga. Waile tangata ile pole astofi amalama le asfaraile ile vabeao. Waile unua I tangata na ave iai. Na ave iai Yesu. Wa mata lona fa masinonga. Wai na fa masino ina mua lava Yesu. Ai mainu e mamao le ala. No leo tato tu la tato le vai yaso fa manatu ina ai. Hallelujah. Tali mai Mike. Tali mai so le afa mai fo ali e o le fia ai ali e va ai le va bel tali Kayafa. Jema Kayafa ia male supo patetal na wa foto ai mai. Ia leli. Susana ftalainga Kayafa le uso e uso la angelu tau marka kalea. Isa o la wa ai angelu kawali. Ia leo fape mai tema o leo staulanga savai o Kayafa. Le fape mai Susana Kayafa le uso le angelu tau. Hallelujah, hallelujah. E uso ni ila uba enga sole. Le ki o uba ya kusole wingor ka akalea. Hallelujah. Oba aya ko peia o Kayafa ana tongia o Kayafa mai sale aula oi se ola wa makanga laumu ole ka wa misa ma pisa ai sole a ole faile on ai mainu e ma ole ala faftai tali wa tali tato ofisili ole tala le ai sifa evangelia a ole tala ali sifa evangelia e to atasi fai mai na ambata ya ana o anala ole father-in-law o Kayafa ole afafine o Kayafa na nonofo mala ole afafine o ana na nonofo makayafa a o isi vaenga e totolu foi mai o Kayafa evangelia fa mai o Kayafa mai penesa au kuso tamalo o Kayafa. Ia le atalia tato tali o Kayafa. Ia sauma le kapisi sop. Ia pese kapisi vai, pese kapisi fanua, pese kapisi lalo niu. Ia leli. Aftai. O ile na faila na floor show a ole manu malo ole ulu ole faife au. O ile na faila na floor show. Hallelujah ile aso lona aso fanau a ole taui ole ulu ole faife au.
Wale mafaufau. Wale mafaufau. Flosio na fai le asfanau. Ae faiane. Haleluya. Olona manu malo ole ulu ole faife au. Ia whaftai naro saru ka apisi la poto. Tele ka apisi la poto ale i oi Melbourne ani whaftai. Lau sunga le whaila unga mai Melbourne. Ia eu fa Waile na fai lana floor show walo na aso whanau. A ole tali ole ulu ole faife au. Tali mai jema peia ole tama herotia o Salome. Te whau grei a whawhine o Herota. Anatongia a whawhine o Herota. O teine mai le moli o le aba. Ea ali. Ole whapea ua li le memba wa lunga le wa inan moli o le aba i eilo anti ngai. Eilo anti e ngofo ai. E maua lunga le mea sole. Ukele iwa ai ala inka aka ufangila ku floor show inga sole. Ale ala leilo ele tangata le ia tangata le. Ia maya mai preta. Teine al moli o le aba. Ia alofa tele ato, ia te oel faletua, faifa leilau ave lunga le ala. Aleluia. Maba ai a e pisi le lei, e aua te pisi, aua te so ona pisi, anatongia. Hallelujah, o Pastor Mike. Ea. Ia ole oti ole las fanau Herota. Ia na fai le floor show wala uteine lea a o Salome lea fine o Herota. Whaftai. Tali le sa o PCC. Sa o PCC. O Aruna o le sa ye puse. O Aruna o le sa ye puse. Sa o PCC. O le tangata o Aruna o le tangata e sau mai le nu o sa ye puse pe mai le a ai o sa ye puse. Sa o PCC. Ia lea ua tali me jema. Tali mai ia. Hallelujah ia. Jema. Hallelujah e sao. Tali mai ele noa kwan himli tititi le mai Hawaii Salome ia ua sa ole le tato tali na ia le umabayato au tato ia le tali sa o PCC. Tali mai le angelu tau sa ole lei. Ia whaftai. O inga lalo inga le fale o no ulima. Mato ino le anai masana whai eilua floor show. Ailo lunga le maunga a. Le molio le aba. Ia sa o la. Le wabea mai e penesa sa o le lei. Ma ua. Sa o le lei mai e penesa.
Augusto, Brisbane. Anatongia teine ole, hallelujah. Ole telefoni o vainu, mai faleu, ale wanga yatu telefoni o vainu, maletali, sole, praise, anatongia sao. Lea wase e mai teine mai kalilaya, maletali e sao. Talofa kalilaya, hallelujah. Le compagnia le iao, hallelujah, ia malo, malo. Sa ie puseo e mai mele poni, ia woi sole, ia. Ia o Aruna mai a anatongia sa olelei, o Aruna ole sa ie puseo, Eleanor, sa olele tali tato fisili na wase e mai tali lea mai Hawaii, praise God, e sa olele, ole tama loa le ingo ia Aruna, tama loa na whaatau mai e tāvita na latu tāvita e manao e au mailo na whanua, ma le fata ma mea uma ia whaatau mai ma moise iosia ila na taulanga. Hallelujah, e mai lea li io, Isaiah pseo Aruna, Tavita o oyo lo wali. Abe uma me vai Tavita Aruna o tele fai taulanga ile atua I mea mawafua. Te totongi atu lava stupe ia te oe, ia malole. Tali tato fsili e sa olele. Hallelujah. Ole tamao moapi, ole tama na tupu ai moapi, hallelujah, olota. Ole tama na tupu ai moapi, olota. Sa o pese. Tupu mai moapi a lota, sa o pese. Praise God. Sese fana walota. Lei mai tema Mike Sao. Luafulu sese. Eleanor Kwanhim. Aloha. E tupunga mai moapi a lota. Sa o PCC. Fa mai tali mua. Se el whana walota. Ya. Ia le ali. Ia leo tali mai ia tema. Ia natu shua. Ia manaya. Ia le ali. Ia manaya tali wa mai. Anatongi ia sao. Eleanor Kwanhim Sao. Fataloa tu America Samoa ile malai malele o tafuna le aingo tanu vasa family. Fataloa tu woli sumana de ngainga ya nanai fe ngainga talofa le tamba le taua ana. Hallelujah. Ua vea nei malupe falele. Hallelujah. Lele mailamba I fale fa. Lele tu mailunga o le maunga. Hallelujah. Ia laem. E iai le fale tali malo. Mua I tapalolo. Ia fanga I ofu. I fale la tai. Talofa lau sunga le fafia ngainga. Ua tali le tato fesili. Ua tali le tato fesili. E tupunga mai a lota. Lenga o lota na whana na waite initi a wha mai fo i a whine o lota.
Haleluya. E tupunga mai a lota po le whanau a lota sa o le lei langa o lota na toe maolota i teine ia i lana whanau le e tutupu mai e iloa. Haleluya. Ia ngā a mea fo i le nei toi ina le whai mea sao. Leisia tātou fesili na tali mai o whea o menei na mua tupu na mua amele atola au e Filistia pena mua palasi takono pena mua amele atola au ale atua e Filistia pena mua patatu ilalo le po o takono fata lo fatu na taso mo tu vi ia le ali. Praise God. Malo le tau, malo toa ua, malo tau ia le ali. Praise God. Na ave mua le atola au e Filistia pena mua pa uta kono o feo nei o fe sao. Fe le mea na mua tupu. Amele atola au pe mua suru ilalon nguto takono. Ai maino e mamao le ala. Ia le ufautua mai ia le angelu tau. Au al to e faimea sipa tatou pe olota a o isole. Fe e sole, ngei mea sole. Le fa pe mai e to lua teine na fa na we lota mai sale aula masatawa woi soli oka ni ile ia fafta ya te ol for the two night Florence talofa na va pea fo ita li leiti o tupu ia meali. Hallelujah. Ai ono le peicha le mata ai faita woita ngata ie to e oi ala to whanau a. To e su e atu whaale tonu mai nei te niti. Mua awele atola au o le mele na palasi e le ulu o ta kono. Lewa tali mai ia. Lewa tali mai Anthony. Tali mai ainga le mai tutu ila America Samoa. Hallelujah. Vaisa wo, vaisa upaanga. Polo kalame, but hallelujah le asmoliu. Malito itu, fai e popu America Samoa. Ile aso tolu falima. Hallelujah. Ia le ali. O amata tu le aso lua tolu fa. Lima male aso. Toitu vi ia le li. Mailo wainga. Ia. Mai mo foi pe mo se aba no alelei vi ia le leu sautala mai ana tongia palasi lalo le ngutu o katono mua avele atola au mai alu fulu moi malo praise God. Hallelujah. Avele atola au o feo nei mua na mua tupu na mua avele atola au pe na mua patu i lalo le ulu mua foa le ulu o takono. Leo whape mai antongia palasi lalo mutu o katono. Ia ua tali le tātou fisili. Mata uaina manu tālofa. Ua tali le tātou fisili. Leo ua maua mai tali mai i al tō fine. Hallelujah. Eleno kwan him tinata talo. Arise and shine. Hallelujah. O Hawaii. Mua pa uta kono. Ia. Mua. Fabea mai tia fau. Mua le atola au. Ai muli le aise i o tako. Ia
Buah-buah. Osole Israelu bale iyo takono. Haleluya. Wa mawala tali. Na buah-buah amele atola au. Ai muli-muli su'a ele iyo takono. Olai fai mafua Israel. Olai tafele yoritana le iyo takono. Ua ai isubu lona buah isu. Maaftai tali. Ia tau pelima. Ia. Praise God. Untusia Samuelu. Momor Samuelu tau pelima. Ia naya ngak ia tuai na icala na. Mana ia fo ia. Faita wa ises taimi. Hallelujah. So le wa wafoa uringi ka akari. Man fa baya li hai buli. Le aise au kele no lao. Ia kele fia ba aile ku baya li alka. Wata tauna sala ia ioe fuafua dea oe chemba se sala le. Se sala. Hallelujah. Lopo o oso basesi o tahuhu le ie. Se tala le faifia au mare poni lea. Ia lele pati mai lele akar kabalo lele mai o tahuhu. Longa wingo inga pa uwaile ie o takono. Hallelujah. Ole ofisa le ai o tahuhu. Fa'aftai. Ia ole waenga ale atasi o ferme na mua. Hallelujah. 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 Praise God. Praise God. Na mua peritome Isaako pe na mua peritome Isamaeli. Ole ia ba ele ua fai fua le nu ua li. Ke lo menga o sala I kanga ka le ngu. Esu e mai a oe kanga kora mako ngu fa sala oe. Hallelujah. Wa ina mua peritome. Na mua peritome Isaako pe na mua peritome Isamaeli. Ia lewa tali male angelu tau o Isaako. Ole. Tali mai e penesa o Isaako. Tali mai chema mua tamai titi savai o Isamaeli. Ole. Savai kalofa savai ele fai gofie bea. Hallelujah. E penesa au kusa o Isaako. Ele no kwanhim Samaeli. Chema kamakik savai Samaeli. Losi fautui lavasi talofa ia manumia le angai mai. Fasu malvalu minuti te aile tu la se fulu balua au tato yai o ai na mua peritome o Isamaeli po Isaako to etasi stato utali. Ia lea watali mai ia aista mai titi mai sidi o lefa pema o Isamaeli le leila na kuripua. Ia tai chema.
Haleluya, ia istamai titi ol tonu ulea. Ele kulpua aibao Samaeli. Tele ba ai istangata ingoia Samaeli eli mato nu uari. Ia olea ua mauartali o tato fisili faaftai. Na mua peritome Samaeli leu tawe mananai. Susana na peritome faatasi ai Samaeli mananai. Haleluya. Ole sale longa oi sole. Losi fautui la vasi o Isaako na mua peritome Samaeli. Foi na o walanga matua Samaeli. Mua peritome Samaeli avet Samaeli le po valu. Abel, perciò mi fa sia Samaeli malontama. Haleluya. Ia leli. Le volata mai le asmali, o le ata le nao le perciò menga. Fa mamaina. Haleluya, o le tafe mai o le toto Yesu Keriso na fa mamaina i tato wa le sotanga. Haleluya. Praise God. Ale atua. Malona tangata yala ili nganga pa ia fio ifo mafio mai o tato loto. Ole sotanga, haleluya. Ia le fa mamaina le fa na ua le atua. Ile tato vaina ave mo Isamaeli molontama. Mo Isamaeli ma apero amo. Ai muli Isaak wes fulfata usanga e va ai per tomenga le. Faisina tere. Io ole ata. Haleluya po tangata onu ese o lama so se tasi. Ole fa ai longa marfianga ngale ale atua e ala le per tomenga. O le whaelonga le maliu o Keriso. Haleluya, le sinai fo le toto o Keriso. Ia taina i ma whamangalo, ma whamamaina i o tato uleanga. Mi ia le ali. Ia, na, tamaiti vai ngalu, ia. Ole, o fai fua i estamba vai ngalu vaftai. Ole isi tato fisili. Haleluya. O ai leo si taulanga na fasioti e Saulo. Ile a ayo nobe. O ai leo si taulanga na lima te ai Saulo. Haleluya inobe. Yo, wila was. Ya moli mai ro faanga o le fionga na gaftasi il po kalame. Hale malole ono sai. Iale. Ya tali mai o aviata. Haleluya. O ai le ingoa o le ostaulanga na fasioti. Haleluya. E Saulo. Haleluya. Ile a ayo nobe. O le osi taulanga le whape mai tema o sa e toma. O ai le ingoa o le osi taulanga na fasioti e Saulo. Haleluya saba aya. Haleluya. Le nu ulea ma le fale o le atua. Haleluya. Inobe. O to eka de sa e toma. O le tala no anga e o ai le osi taulanga na fasioti e Saulo. Le o ta ono mai to eka. O to eka le tangata le na fasioti le ausa. Le ausa le vi. A o ai le ingo le sa le vi po le osi taulanga sa iai. Ia na Easter service next week. Hallelujah. Palm Sunday and Resurrection Sunday. Hallelujah. Ya na wo failo mai. Ole Easter service next week. Palm Sunday to Resurrection Sunday. Ya na Deus fatali mai chema o Akitopo. Ole lima 5 Mount Lebanon
Grayson, hallelujah. The garden, manurewa, fit to be more, whole week, ia le atua. Ia o se whaasirisilanga na ole mai aso asawe a mata atu i le aso sa anga i atu e ato ole mai aso e toi tau i le isi aso sa o le toi tu whai ai sauninga a sau le sauninga whaolaola i ato a foi ma le iai whatasi le whamana tuina hallelujah le laupama ma le maliu toi tu o Yesu Keriso whai ai le Lima Mount Lebanon Grayson the garden of Manrewa ya na ile fitu pi mo vi ia le ali mai lo ainga o e la talata ane ya ina mai malo ainga tato moni mawina se fe au hallelujah ole talalele mai aso atoa male lua sa asa lua sfumaleiba male asa lima vi ia le atua bomor Samuel lom ta upu los malua fa upu sumartasi hallelujah watali tato fesili o akitopo hallelujah ya orto baloa lea na ole faita ulanga lea na fao o lima ia isaulo le lefia fia ia vi ia le atua ia ile ngana le male pa ia le atua hallelujah mailo ainga tato mai moa ma tilo mai hallelujah le ala atua Yesu ila na malanga fatupu atoa mo tato uva aya o lona malanga atu ilunga le satauro o lana malanga o le unga le o lana malanga fatupu o le toe vai yaso fo ile a hallelujah o lona yai le a ai o Yerusalema hallelujah o Yerusalema lava na maliwa Yesu hallelujah ia yai le angale yo le atua ia le pa ia le atua fa manuia atu le atua isio tato ainga ile nei tu waso ia o tato tu efsili na ua tali tato efsili ole o akitopo le ngosto ina o staulanga sili na fasioti al to ina o saulo hallelujah praise God o aile ingoa o le profeta na ia whaeilo mai e fitu se fulu tausanga e o aile nu e ta fea ai Utah i to tonu o Papelonia o aile ingoa o le profeta na ia whaeilo mai e fitu se fulu tausanga e o ai hallelujah e alu aile ta feanga ona toi fo I mai le atua vi ile ali ile nei ya oli hallelujah fia mawale tato wosta ulanga le praise God fia mawale os ile profeta le hallelujah le na ia profeta ne e fitu se fulu tausanga e ai ia ole tali le wo moli mai tafuna America Samoa tanu vasa family Jeremiah Jeremiah. Hallelujah. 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 Praise God. Hallelujah. Talano mai, Mike. O Jeremia tamai titi le pa. Na nai fiangainga. Tamai titi fa. O Jeremia. Tamai titi foi fa latai. Hallelujah. Tamai titi tafuna. Le vo sau o Jeremia. Hallelujah. Tamai titi tangi vale. Hallelujah. Mai. Hallelujah. Mai manukau. Jeremia faftai chema Eleanor ole tamaititi mai Hawaii o Jeremia ya malo hallelujah ya falungo mai tusi lea lua sumalaiva tusi a Jeremia
Alona fai upu esfulu luas fultasi. Luas fuluiva le tu se Yeremia. Wa alo fa pea na feta lai mai o Yehova. A fa ato atoaina tausanga e fitu nga fulu I Papelonia. Ona o wasi ai lea ia te autou. Ma o fa taunuina la upule le ia te autou. Ile fa fausia mai autou I le nei mea. Talil tatou fasili. Hallelujah, ole profeta o Yeremia. Hallelujah, le profeta le mai fa le fa. Hallelujah. Le leila na onanga le leifo ila na tautua matabela. Tautua no fatua vai, ma tautua toto, ma tautua upu. Lele wa fae e yele suafa o nanai mai fa le latai. Hallelujah, mole atu le nganga faaftai. Hallelujah, le tatou ainga, o le tusina Yeremia, o Yeremia foi o le profeta, o le tusile na lua sumaleiva, a olona fai upu e se fulu, Yeremia lua sumaleiva, olona fai upu e se fulu, ia o le whapea mai Florence le tina, le faletua, o Yeremia mai si ufanga, si ufanga I fanga I samai, ipo si ufanga I fale la tai faaftai ua maua la tātou tali ia le anga le leo le atua ina ua se e mai tua fine ia se le pakalolo ma le whaai wino le tātou por kalame ia le lina nei le afiafi hallelujah tātou tu e wheiloa ina ua tāle lima I le tātou por kalame taulanga afiafi ia whamanu ia le atua ilo ainga no Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Manuel fai ungo.